душам нашим. Апостоле святый Филиппе, моли милостиваго Бога, да прегрешения оставление подаст душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Православия наставниче, благочестия учителю и чистоты вселенныя светильниче, архиерее богодухновенное удобрение Теофане Премудре, ученьми твоими вся просветил еси темницы духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря и Спаса мира, на кресте зрящи, рочая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже мой. Днесь пророческое исполнися слово: се бо покланяемся на месте, идеже стоясте нозе Твои, Господи, и древо спасения вкусивше, иже от греха страстей свобождение получихом молитвами Богородице, едине многомилостиве, Человеколюбче. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его. Токмо водразися древо, Христе, креста Твоего основания, подвизашася смерти, Господи, егоже бо пожре любовию ад, отпусти трепетом, показал еси нам спасение Твое, Святый, и славословим Тя. Сыне Божий, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина непорочная Агница, Богородице Дево, от кровей Твоих чистых воплощагося зрящи, висяща волею на кресте, взывала еси отроковице со слезами горькими: Сыне Мой незлобивый, пою Твое страшное все смотрение. Языков ловец пречудный и учеников Христовых собеседник, апостолов предизбранный Филипп, днесь миру исцелений подает богатство, покрывает от обстояний того хвалящия. Тем согласно зовем Ему: спасай вся молитвами Твоими, Апостоле. Яко небу славу Божию самовитче исповедав, языки дальния привлече к вере близ быти Бога, тем якоже Моисей, законоположник, обогащаше прехвальне стадо Твое. Он древле море пресече и превед люди, потом в пустыни препита хлебом небесным. Ты же славнаго лютаго неверствия избавив во Христе всю тварь, горе к пребыванием небесным возвел еси вопиющия, спасаяй вся молитвами Твоими, Апостоле. В 11-ия ден на месец октомври празнуваме светлата памет на светия апостол и диакон Филип и на преподобният Теофан Начертаний, епископ Никейски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. За законы отеческия блажени в Вавилоне юноши, пред бедствующе царюющаго оплеваша повеление безумное и совокуплени, имже не сваришася огнем державствующему, достойную воспеваху песнь: Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мисцию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущыя исполни благ, и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Безсеменнаго зачатия рождество несказанное, матере безмужния нетленен плод, Божие бо рождение обновляет естества, темже Тя вси роди, яко богоневестную Матерь православну величаем. Аминь. престоле Христов во всю вселенную протече Твое вещание, Бога проповедал еси нам, егоже о нас моли, светомни нам возсияти. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко божественный свет, Теофане, Церкви явился еси песней Твоих сиянием сию озарив и светом лица Твоего, на немже Христови язвы носив, одобряем, к Немуже непрестай моляся о стаде Твоем, Отче, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Древле дарованную мне ризу купелию крещения оскверних страстными блуды, и ужасаюся, окаянный час помышляя, божественнаго, истинно страшнаго суда, Дево всенепорочная, предстани тогда и избави мя страшнаго прещения. На Тебе слава подобава. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание гласше стих. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес. Хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. О кресте упование имам, и о нем хваляся вопию. Человеколюбче Господи, гордыню низложи неисповедающих Тебе, Бога и человека. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Иже крестом ограждаеми врагу, противляемся, не боящеся того коварства ни ловительства, яко бо гордый упразднися, и попрат бысть на древе силою распятаго Христа. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, в память святых Твоих вся тварь празднует, небеса радуются со ангели, и земля веселится с человеки, тех молитвами помилуй нас. Колеснице узрев ездяща, и вопрошение творящаго, и недомыслящася постиглеси, когда кия досточуднаго, и тому сказание и явление желаеми блаженне показалеси, веровав бо просит божественнаго очищения, егоже приемша божественнаго проповедника вседетев, апостоле Филиппе, соделався Эфиопии и мучеников начальник вен. Слава на Тебе, който си ни показал светлината. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, врати рот узрех. Господи, помилуй мя, Исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота. Во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Апостоле святый Филиппе, моли милостиваго Бога на прегрешений оставление подаст душам нашим. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Сыне Божий, во святых дивен сый, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен сый, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен сый, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправый, един сый Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мздаваша многа на небесе. Премудрость, прости. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасении, Сыне Божий. Во святых древенцех поющии Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Апостоле святый Филиппе, моли милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Православия наставниче, благочестия учителю и чистоты вселенныя светильниче, архиерею богодухновенное одобрение, Теофане премудре, ученьми твоими вся просветил еси, цевнице духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим. Одеянием Твоим чудесным победиша вся вражия силы до конца неделе преславная, идоложрения во тьму удалечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися, даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив, и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богат, но напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целми всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Предстательство христиан непостидное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, Глас осмий. Техният звук се носи по цяла земя и техните думи се носят до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете Му възвестява твърта. Из Деяния на светите апостоли чтение. В ония дни ангел Господен каза на апостола Филипа: „Стани и тръгни към юг, по пътя, който води от Иерусалим за Газа и който е пуст.“ Той стана и отиде, и ето един етиопянин, скопец, велможа на Кандакия, етиопска царица, пазител на всичките ѝ съкровища, който бе дошъл в Иерусалим на поклонение, връщаше се и, седнал в колесницата си, четеше пророка Исаия. А Духът каза на Филипа: „Приближи се и се допри до тая колесница.“ Филип се затече и като чу, че той чете пророка Исаия, рече: „Разбираш ли това, що четеш?“ Той отговори: „Как ще мога да разбера, ако някой ме не упъти?“ И помоли Филипа да се качи и да седне при него. А мястото от писанието, което четеше, беше това: „Като овца на клане бе заведен, и както агнето е безгласно пред своя стригач, тъй и той не отваря устата си. При унижението му той бе лишен от праведен съд, но рода му кой ще обясни? Защото се отнема животът му от земята.“ Тогава скопецът заговори и каза на Филипа: „Моля те, за кого говори това пророкът, за себе си ли или за другиго някого?“ Филип отвори устата си и като начена от това писание, благовести му за Иисуса Христа. И както си вървяха по пътя, стигнаха до една вода. И скопецът рече: „Ето вода, какво ми пречи да се кръстя?“ А Филип му каза: „Ако вярваш от все сърце, можеш да се кръстиш.“ Той отговори и рече: „Вярвам, че и Исус Христос е Син Божий.“ И заповяда да спрат колесницата. Па слязоха двамата във водата, Филип и скопецът, и кръсти го. Когато пък излязоха из водата, Дух Светий слезе върху скопеца, а Филипа го грабна ангел Господен, и скопецът го вече не видя, и радостен продължи пътя си. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, слава Тебе. Помилуй, Господи, помилуй. Амин. Ние, които тайнствено изобразяваме херувимите и пеем на Животворящата Троица Трисветата песен, нека сега да забравим за нашите житейски грижи. Отложим. Царя на славата, когото невидимо носят ангелските чинове. Яко да Царя Да Царя всех подимем ангельскими невидимо дари носима чиньми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И Сына, и Святаго Духа. Троицу единосущную и неразделную. Милость мира жертву хваления. Благодатана Господа нашего Иисуса Христоса и любовта на Бога Отца, общетвориту нас Святия Дух. И со Духом Твоим. Воздвигнем сердцата си нагоре. Имам их ко Господу. Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице единосущней и неразделней. Воскликват, возгласят похабна песнь и казнат: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна на вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна в вышних. Това е Моето Тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. Аминь. Идти от Нея всички, това е Моята Кръв на Новия Завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Аминь. Твои дарове от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе за всички и заради всичко. Благословим Тебе, благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже, Боже наш. И молим Ти ся, Боже наш. За Пресветата, Пречиста, Преблагословенна, Славна наша Владичица Богородица и Приснодева Мария. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Величаем. Ныньшто первый Ти помяни, Господи, святейшия наш отец Даниил, митрополит Софийский и патриарх Болгарский, когото си подигнал Твоети святей Църкви в мир, невредим, почтен, здрав, долгоденствий, да преподава вярно словото на Твоята истина. И всех, и вся. И всех, и вся. Един свят, един Господ и Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Во всю землю изыде вещание, и до краищата на вселената стигнаха техните евангелски слова. Во всю Видехом свет истинный, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим, божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приехме, благоговейно божественните, святый, пречистый, бессмертный, небесный и животворящий, страшный Христови Тайны, нека достойно да благодарим на Господа. Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века.